Sige, sige. Ito. Boss, wala kaming epes, boss. Nanghingi lang din akong hanap. Dito, boy. Baba, boy. Naglalaro. Wala na kami Ay, epes. bibigyan mo ko, ha? Piyu. Kinangin ang hano to. Isa. Ay, gago. Trade gago, hindi ako pingin. Expert yung coach. Ayun na, Champion. 40 seconds. Oh, Ayop. trade ka, boy. Boy. Kaya pa yan, reg lang, pre, reg lang. Ang ina mo. Magpapantayan, pre. Magpapantayan. Kapantayan. Lalamang Pablo dyan, tamo, lalamang Pablo dyan. Puto, naka-cancel ang putang ina mo. Tinulong. Okay na yan, boy. Gago. 40 seconds, oh. Apat na lang dito. Kaya pa yan, par. Nagmamalaywan, pre. 30 seconds. Wala, blow ko nito, boy. Ka 5 seconds. Ito pa rin ako. Ayun, uso, yung oh. Yun, takina mo! Uy, pumasok, boy! Papasok nga yan, pre. Pasok yan. Party ko dito, boy. Party ko dito. Sabi, pumasok. Dito. Bod, hanap, bod. Nasaan yung party ko? Gago, wala yata yung ano natin. Epis natin. Nasa block ko, boss Maki, di ako nakapasok. Ay, gago. Asan na yung kayo, Will? Wala boy, na-cancel ko yung sa akin boy. May party ka ba, Faker? Sige, diyan ka na. Board. Si Chino wala. Laruin mo yung brawler, Joel. Epis ko Party asan? yata yan, ano? FS. Wala boss, di ako nakareg, nasa blue ako. Yung party Doon namin, nasa po. blue. Ay, gago. Doon pala ako sa kabila. Dito yung party ni Joel, par. Sa unahan. Lilit. Sita, wasa kayo. Wala rin si Alex. Nasaan na yung si Boards? Asan na sino pa party natin dito, boy? Tatlo lang tayo dito nakarek. Agad pa lang. Wala si... Ano? Si Jinxu. Pinakasinlay Hindi mo, ata pre. nakareg yung boards. Bobo. Tara na, okay na to. Si Twish, nakarek pa si Twish? Nandito sa blue yung boards. Ang bobo mo. Ano gagawin mo Ayun, sa Si blue? Jinxu. Asan? Ito. Well, Alex. Aksit. Hindi nakarek si Joel. Ilang kayo, Lia? Buya, ilang kayo? Uy, sali Yang... Sino? Andyan nata si ano? Nag-blue ka ba? Boy? Ayaw ko, may party ka na. Dito ka na sa akin. Tara, tikyo mo kami. May plus pa kayo dyan, boy. Dito mo, ditikan ba yung sikat siya? sino nasa blue mga boss? Sino ata, boy? May tatlo na May tayo. party ka. Yes, boy. Halakaan. Asan si Mark? Gago, wala akong Epis dito, boy. Isa lang. Okay, macro ko na, boy. Sige, pwede na to. Oy! Baka may tatlo sa ibang party. Sali na sa atin. Reggie, Bert, Bert. Bert, kunin niyo si Per, Bert. Kunin niyo si Per. Per, pero dito, Per. Kunin niyo si Per. Galing, Hindi nakapasok si Ray. Wala Eh, Emish na lahat, boy. Emish na lahat, Wala Emish si na Ray? lahat. O, Emish na lahat, boy. Pabiyay na lang ako, ha. Dito na, boy. 3, 2, 1, tara, move. Gago, walang Emish, boy. Wait lang. Tara. Nga mo, gago. Labas, par. Left side, par. Push. Left side, ready, one. Ito si ano, Bert? Si... Laban, par. Sige, busin ko. Pareso na lang, ako. Sino pa isang, pero mo isang Epes, par. Si Per. Dick, wala ka rin si Ray. Hindi, kay ano daw yan, boy. Wala din ata si ano, si... Dito, sa... Aldan, ang dami. Dito ka. Yeah, macro ko, MX lahat, boy. 3, 2, 1. Hindi ako makasabay sa command, par. Kamin ka, Bert. Hindi, huwag kang Hindi, kumalagala. marami kami dito, pre. Andito yung pang fronte. Bert, ilan kayo dyan, Bert? Apat kami, boy. Akin na, dito ka na sumali sa amin, boy. Teka na, dalawa. Bert, dito ka na, Bert. Tatlo lang kami dito. Isa akong FS, tsaka si Binancho. Mag-live kayo dyan. Dito kayo sa macro ko, boy. Sige. Tara, ano. Sino ka party mo? Si Melby, tsaka si Binancho. Tatlo lang kami. Isang Epis na mag Melby, asan ka na, Melby? Ayan o. Tara, compress na, boy. Compress Ano ba mag-reg? na lahat, boy. 3, 2, 1. Compress, par. Bitaw MX nga pa. Bitaw MX, par. 3, 2, 1. Tara, baba, boy. Baba na, par. Ready? 1. Naunahan na yan, par. Sige, sagad nyo, par. Sagad. Huwag kayong umaunod sa sky, par. Lumabas kayo dyan.
Lumabas kayo dyan, pre. Ubusin nyo, cancel lang par, ready one. Paubos par, meron pa sa gitna nyo, sa main slide. Hindi, laban lang par, walang akit par, laban lang dyan par, laban lang. Hindi, laban nyo lang par. Ready one? O yung Pro X to. Laban lang par. Parang yung Pro X par, pakipatay naman. Okay, compress lang sa baba par, sa baba lang walang akit par. Compress dyan par, patayin nyo, may tumitira pa par oh. Makro ko par. Compress lahat par. Pareso nga nung yung ski par, pareso. Yung pareso siya. Pababa na ako. Yung bot pareso, boy. Compress muna par. Okay na ba lahat? Tara, bitaw Emish lahat par. 3, 2, 1, Emish, 3, 2, 1. Paano nga ako? Ribit ako boy. Paribit. Ayaw mag-ribit sa party ko man. Kawawa. Tara push. Ready one. Yan na per, nag-aayos ako per, wait Sagad lang. nyo. Hindi, paubos agad nyo par. Ready one. Compress na par, party ko par. Compress kayo par. Paribit par. Okay, compress na par. 3, 2, 1, Emish lahat par. Huwag nyo sundan yung mga tumatakbo. Hindi nyo naman kagid dyan eh. Putang inang yan. Tara push. Makro. Push par. Ready? One. Bala O, na. tangina. Sumupa naman natin kayo, pre. Sobrang delay nyo naman, pre. Ay, na-DC. Kaya angat. Angat pa. Ready? One. Per, na-DC ako Kailangan par. per. Right side. Huwag nyo pasukin, boy. Compress par. 3, 2, 1. Emish lahat par. Emish lahat. Party ko nga left side par. Left side, boy. Artico dito na tayo sa right side, boy. DC gago. Go. Compress lang, boy. Boy, lalabas na yan, boy, ha? Compress, boy. Ay, putang ina mo. Good par. Inan, sorry sa akin. Ang ano yung bebo, tinuwesto. Image nga, Par, parto. alto par. Hoy! Yung party ko par, gumalaw kayo, pre. Uy, Puta, iniiw tayo, oh. party ko. Nako po. Paano ko nung alto par, ha? Ready lang, ha? Boss. Putang inang mga to, ayaw lumabas. Ayun na, palabas na. Okay, macro Per, par, ha? per. Baka Pass natin. and go, Slide per. par, ha? Slide par, ha? Yung party ko nga sa slide par, 3, 2, 1. Try slide par, ready? Sige. Wag na. Harap na yan na par, ha? Party lang ni Bert eh. Party nga lang ni Bert Yan na eh. par, ready one? Okay, ubusin ko lang yan par. Dito lang par. Tara nga, macro ko. Emish lahat par. Tagal naman lumabas dito. Puta, sino Yan, commander naubos. na bobo nito? Naubos na yung sa slide. Harap na lang Ayun na, lalabas na, boy, ha? Lalabas na, ha? Eh, Yan na. ready lang. Tara boy, pasok. Ayun na par, push. Ready? Ready one? Unahan ko na yun. Laban par. Sagad nyo na sa loob par. Sige, laban sa loob par. Ready one? Putang. Laban par. Ready one? Lebs, mereso ka, Mel. Okay, laban lang par. Sino pa boy par? Cancel lang par, ready one? Joel, online mo lang. Sige, Ay, laban Melvin. lang par. I-push nyo na para wala nang lalabas par. Base tayo par, palabasin nyo sila. Ang bobo nila kalaban eh. Balik na sa base. Ano, tatlong ibes. Takbo view. Sa dipo tayo. Hindi nyo ba ako hindi? Rinig nyo ba ako hindi? Rinig, boy. Di pa gumalawit sa Dapat natukas naman. Padiputa na kayo, wala namang minus yan eh. Takin na itong mga demo na to eh. Ba't nandito itong mga to eh? Tangina, kala ko hindi rinig. Kinukumad ko. Hudas ko. Hindi gago, nakatunga nga yung epic namin boy. Compress par. Compress lahat par. Bakit tong ibang May piyo ka na, Bert? Oo, meron na boy. Okay na par, Emish nga lahat par. 3, 2, 1, tara push par.
Boom, rise na boom. Hindi mo na rin. Baba. Okay, boy. Sagad, boy. Ready? One. Ready? Push! Ready, one. Okay, laban par. Sagad nyo, par. Laban, pre. Cancel lang, par. Ready, one. Okay, laban lang, par. Makro ko, par. Ready? One. Layo ko dun ah. Asa kayo, pre? Melbs, reso mo ako, Melbs. Dito lang kami sa baba, pre. Gago, ang layo ko na. Ba't ganun? Hindi nyo ba nakikita yung makro ko, pre? May tayo lang sa malubong dun eh. Nasa mid na ako, gago. Tayo lang nandun. Ano, akit kami dyan? Laban nyo dyan, pre. Dyan lang kayo sa baba. Kapal namin dito. Tangay na, may aero sa gitna, ayaw patayin, no? Bert, Saan ka, boy? Kawawa ah. Ito, par. Sa base, par. Ready, one. Tara ba, ano? Bis na. Laban sa base, par. Laban sa base. Makro ko lang. Ready, Nasa base, par. Tara, push, par. Ready, one. O, tara, dito lang nga sa slide natin, pre. Pre, pakicheck nga muna ng macro ko, pre. Ready, one. Ano, bibiro? Parang ang gulo na. Melbs, BM ako, Melbs. Pati yung mga sa inyo, ang gulo. Left side, Bert, left side. Okay, left side, par. Ready, one. Compress na, par. Paribit ako, boss. Tara, emish lahat, par. 3. Stop slide, boy. 3, 2, 1. Baba. Okay, right side, boy. Ready, 1. Tangin na ulan. Naka-cancel ko na, par. Laban. Bumaba kayo lahat. O, tangin lang yan, tira. Balik ang pota. Fuck. Ang dami nyo sa taas, pre. Ayun nyo rin naman sumugod, pre. Abangan na lang natin, pre. Ganon din naman eh. Pota, hinipan na lang tayo. Ulit kayo eh. Par, hinipan na yung galaw ha. Wala eh. Ganyan gusto nyo, pre. Wala kayo sa buhay nyo, par. Okay, bitang emish lahat, par. Dito tayo sa taas. Ayaw nyo bumaba, di ba? Kunti lang ina, dyan kayo sa taas. Ayun na, galing kanan na. Okay, kanan daw pa, ready, one. Itong inong bawag di ko na-cancel yun ah. Harapang kami nun ah. Para pag mabagal kayo, huwag kayo sumalubong. Tangin na nyo, babagal na kami nyo, salubong ngayon ng salubong. Bitang MS lahat, boy. Patangan talaga, par. Makro ko nga, par. 3, 2, 1, tara, push, par. Wag. Kaya mo sila dyan, par. Tara, angat, par. Kaya mo sila dyan. Tangin, mababayin niya. Hindi na kayo mababa. Hit lang, par. Sleeping ko lang sa eto. Last select, bro. Ilan tong left? Yan na, par, ha. Ready, ha. Dito lang, par. Ready lang. 3. Bitaw yung lahat, par. 3. Bitaw. 3, 2, 1, tara. Baba. Makro ko lang. Dito lang. Walang bababa, boy. Dito lang. Okay, abangan pa. Ready? Abangan lang, par. Yoy, may ano? Sa likod, par. Pacheck ako, ha. Okay, clear pa. Ready, one? Bang, boy. Sipahin nyo yung archer, par, pag kumukombo. Per, MH ka, per. Ready, ha? Ready lang, par. Ready lang, par. Ready? Bababain na natin ito, para. Compress, par. Para-yangs tayo, par. Basagin natin yung right side, boy, ha. Ayun na, para. Ready lang. MH lahat, boy. Sa likod, par. MH lahat. MH, boy. Ano ang MH? 3, 2, 1, tara. Right side, boy, ha. Ready, one.
Naunahan na par, ha? Laban nyo par. Bumaba kayo par. Sige, angat na. Compress lahat par, base agad. Base lahat back. Ayan na par, umangat na par, ready? 1. Ball, huwag kayo tumangang ka par! Compress par. Emish lahat boy. Dito Emish lahat boy. 3, 2, 1. Makro ko par. Wait lang par. Huwag kayo bida-bida dyan ha. Right side tayo par. 3, 2, 1. Sagad right par. Kakancel ako sa left ha. Sige, laban par. Right side muna par. Sagad nyo sa right. Wala. Yan na pre. Wala. Wala nag-right. Sabi ko kakancel ako sa right pag right kayo. Tangay na. Sagad nyo sa right side par. Laban nyo yung right side par. Halos naubos yung right Bert. Kulay na lang. Sige, laban nyo lang dyan par ha. Sige, sunod nyo yung left side par. Yung nasa base par, compress agad par. Par, compress na dito par. Yung nasa base par. Pabitaw nga MH. Wala, tara. Yung nasa base prep. Rektan nyo sa left side par. Paubos ako left side. Compress na. Compress agad par. Kumompress na kayo par. Gagalaw tayo par. Okay, bitaw yung MH lahat par. Bitaw na par. Tara, baba par. Baba par. Wag. Back. Tara dito, left side tayo lahat par. Left side. Okay, direct ka par. Kapar ha? Makro pa, Reduan? Tangina mo, naunahan pa ako nung bobong Preso ni Bert. Preso. tusok. Compress par, kumompress muna kayo pre. Abang laro nila. Sige, Emish lahat par, Tara push par. Sige, baba. Melvi, mag-buffs ka naman, di master buffs ko. Sige par. Diretso hanggang sa may baba natin par. Ito na paras. Push. Ready 1. Sagad nyo par. Ubus na par. Huwag na kayo magtira, balik po. Tangina nyo, may cancel kayo mga tanga. Okay, gusto to. Laban par. Okay nang inang mga hater to. Ayaw i-push nyo yung ano nyo, tornado Isang boy. party pa pre ha. Meron isang party. Okay, laban par. Ready 1. Kinang dami ko nakikita brawler. Bumabak pa eh. Ayun ang Mira, makasil lang eh. Compress na par. May tao ba sa base? Lahat nung nasa base, bumaba na kayo pre. Meron ko pre ha. Pre meron dala mga archer lang to pre. Tara, 3, 2, 1, Emish lahat par. Tara, ready 1. Patay pa ako noon. Back na par. Bumaba na kayo lahat nung nasa base pre. Bumaba kayo. Meron dun Bert. Tara, angat nga. Right side mo Bert ah. Okay, right side boy. Angat boy. Wala akong kasama. Tara, ready 1. Puta, dinaan na lang ako. Nagbisa ko boy. Laban par. Paubos lang. Cancel. Putang ina mo. May tornado na. Okay, balik sa ano pre. Balik na sa may ano na slide natin. Tumigalan pre. Diretso ba? Wala. Okay, kanan naman par. Abulin natin yan pre. Makinig lang kayo pre. Kaya natin abulin yan pre. Ito, may namatay pa kuya. Okay, compress agad boy. Pa-rebit na lang ako, boss. Sige, compress na, boss. Okay, Emish lahat, boss. Emish lahat. May tao na ba sa baba natin? Wala, meron na. Nandito na ulit yung Navy Seal. Tara, boy. Navy Seal lang to, boy. Tara, push par. Kanan makakala. Ready 1. Par, nagwan na yan, pre. Wag Hold ko up ka. nasa gitna na kami. Hold up ka. Okay, nakaka-cancel pa ako. Laban. Bumaba na kayo, pre. Tumagos kayo lahat, par. Laban, par. Putang ina mo talaga. Sumsublo naman si Tango. Iba ang galawan, dumapalahat sa upper jam. Nagpaman si Tax, sure win balagbag. Mga
Sige, laban ng boy. Kumusta kayo sa baba, boy? Packet na pre. Sige, dito, base na. Pasok baba. Pasok par. Pasok par. Pasok par. Ito par. Ready? 1. Na-cancel na par, oh! kaming maiwan full box tunikin. Pag nagbitaw na siya ng MH ready na sa game. Scout na ni Jeffrey humanda ng kumite. Kayo dapa kami ang tunay na magagaling. Compress lahat, pre. Hindi pala kayo pwede sa maraming kalaban, pre. Puro pala kayo mga tanga. Sa laro kasi nga Kasi lang, ayaw pumasok. Okay, compress par. Emish lahat. Okay, push. Right side. Ready, 1. Sagay nyo na, par. Wala nang babalik. Sagay nyo na, par. Hanggang baba, par. Hanggang baba na, par. Hanggang baba na, par. Ready, 1. Sipa, sipa. Sige, par. Push, push. Hanggang baba, par. Ready, 1. Sige, ubusin nyo na, ubusin nyo na, ubusin nyo. Sagay nyo, pre. Walang babalik. Sagay nyo, pre. Sagay nyo, sagay nyo, sagay nyo. Sagay nyo, par. Paubos. Reso na lang. Resuhan, resuhan, resuhan. Sa likod na yung mga FS, pre. Reso na kayo, par. Sige, likod. Harap naman likod, par. Sa may slide, par. Ready, 1. Okay, compress na dyan, par. Diyan ako compress. Pareso na lang ang kicks, par. Ayaw nyo? Dito. Pareso ka, Bert. Compress agad, par. Compress agad, par. Compress agad. Okay, bitaw yung slot, boy. Bitaw yung slot, boy. Bitaw yung slot, boy. 3, 2, 1. Tara, left side, boy. Lalo nung putang inang. Yung dalawang mo. Patay ka. JBM mo, wala sa Archer Party. Ito, par. Dito, dito. Makro ko, makro ko, makro ko, makro ko. Una na naman kayo, ha? Po, pinakita nyo. 3, 2, dito muna tayo, para patayin natin itong archer, par. Para. Dito, par. Ito, kaltok lang, kaltok, kaltok, kaltok. Ayun na, nasa likod na natin, ha. Sa likod, par, ha? Okay, bako ko. Compress, par. Yung archer sa likod, par, ha? 3, 2, 1. Tara, push, par. Push, par. Ready, 1. Laban, par. Laban, par. Laban, par. Sagad, sagad, sagad. Laban, par. Laban, par. Laban nyo, laban nyo, par. Laban nyo, par. Laban nyo pa, laban nyo pa, laban nyo pa, par. Laban nyo pa, par. Laban nyo pa. Okay, compress sa base, par. Laban nyo lang dyan, para. May boy pa ba doon? Compress na lahat, par. Daming kapag dito sa atin. Ayun na, sa ating demo eh. Paano na ito mga pre? Okay, compress lahat, bor. Compress lahat, compress na, kumompress na kayo. Image lahat, boss. Image lahat, boss. Image na lahat, boss. 3, 2, 1, tara, baba, boy. Ito pa, ready? 1. Ready? 1. Sagad na to pa, ready? 1. Ayun, sigat na, sigat. Sige, nakancel ko yung Maganda dalawa. kayo, pre. Nakancel ko yung dalawa, alas natin nyo. Huwag kayo lumampas sa may ibang, drum. Huwag kayo lumampas sa drum, boy. Compress na dito, boy. Eh, pa, ready, 1. Kakaliwa Okay, na. laban lang pa, ready, 1. Sige, cancel ko na, pre. Back par, bakonte par. Okay, laban to, laban na. RBJ par, oh, RBJ par, oh. Ready, 1. Mga ka pre. Laban par, dito. Yan yung sila mag-push par, compress par, compress. RBJ. RBJ, kanino pa yan, ah. Ready, ready, 1. Gago, dami niyan par, oh. Sige, harapin nyo, push nyo par. Sige, push nyo par, ready, 1. Sige, hanggang right side par, papatay yung right side par. Papatay right side par. Gumalaw na lahat ng par. Bumaba na kayo, lahat ng nasa base par, bumaba na kayo, pre. Rekta kayo sa baba par. Game. Yan nyo ha. Lalo pa kami. Bumaba na kayo par, bumaba kayo lahat. Compress lang dyan, boy, ha. Walang lalo pa sa may drum, boss. Namatay ako, boss. Nandito lang kami sa baba, Bert. Clear pa dito. Ayos galaw, pre, abulin natin yung par. Silipin ko. Nasa... Wait. Compress par, compress. May image pa, image. 3, image lahat par, 3, 2, 1, left side, boy. Dami kasi dito mga ano. Ito sa mid, Dito Bert. para, ready, ha, ready, 1. Kago na, unahan na yung par. Laban lang. Diyan lang. Gayaan nyo sila lumabas, pre. Diyan lang kayo sa labas, pre. Ayan par, oh, ready, 1. Ayan par, lumalabas, pre, oh. Uy, sumiba kayo, pre. Compress na sa labas, par. Compress na kayo, par. Okay, bitaw yung image lahat, boy. Ito par, left side par, ready, 1. Na-cancel na yan, par.
Laban nyo, ilaban nyo. Compress na. Compress na kayo. Bakit kayo pumasok sa loob? O, kinangina nyo, mga bobo. Baba nila, Bert. Baba nila, makapala. Okay, par. Emish lahat, par. Ay, umakyat. Okay, emish lahat, par. Emish lahat. Tara. Makro ko, boy. Wait, pakit patay, par. Dito lang sa baba, par. Liping ka, pre, ah. Ay, bababa. Makapal to. Dito, boy. Pwesto, par. Huwag kayo sa gitna, boy. Kabila party ko. Dito nga party ko. Tayo ko dyan, sa kabila tayo ko dyan. Likod dapat sila pa, wala akong ano dyan, ah. Okay, compress. Okay, sige. Kaya dito ka, te. Wala akong sa kanan nyo, ah. Para pag-check ako likod, par, ha. Check nga likod. Ano, FS? Parang nasa base natin. Ibang Makro ko, boy, ha. Wala, pre, wala. Makro ko, boy. Angat tayo sa tira balik lang, para. 3, 2, 1. Tara, push. Ready? 1. Bak na. Likod naman. Ready, 1. Wala akong sabay ko. Bert, pasali daw si Quezon dito sa base. Sige, patay ako, boy. Sige, dyan, no. Laban lang. Sa baba lang, boy, ha. Magre-revive na ako, boy, ha. Sige. Ano? Kabilaan na. 3. Compress muna lahat. Compress muna kayo dyan. Compress muna kayo sa party nyo. 3, 2, 1. Drop image. Likod na. Ready? 1. Boy, likod boy. Ang dami sa likod, oh. Tingin muna likod. Okay, tutuman mo, pre. Ubus na boy. Bus kayo. Tara, baba kayo lahat. Lahat kayo nasa baba ng base natin, par. Slide lang. Makro ko. Makro ko lang, boy. So, para, ready, ha. Ready lang, par. Ready, 1. Naan ako. Okay, laban lang, par. Sige, angat na kayo. Huwag kayo bumaba pa. Dito na. Tulay lahat. Taas ng tulay, boss. Taas ng tulay. Oy, huwag kayo bababa. Dito na, tulay. Left side. Ready, 1. Okay, sa taas lang ang slide natin. Ang puti natin dito. Wala na dito Ayun sa may base, boy. Hindi mo Compress, boy. Compress na lahat sa makro ko, boy. Kumompress na kayo, wag na kayo magbida-bida dyan, pa. Otang ina nyo. Emish lahat, par. 3 to 1 left side, boy. Solid kaming nabuo, kami ang banda. Diretso lang, boy. Sa laro kasi nga banda. Kanan sila makapala. Ilan ang lakas, Dito lang, boy. Light speed kayo. Box kayo. 3, 2, 1. Tara, baba. solid kaming nabuo. Okay, papayamish ako dito, boy. O, tara. Compress kayo, par. Dito yung image. Dito yung image, par. Nice scout na tayo, par. Image. Ay. Tara, push. Push na, par. Baka. O, tangi na talaga. Tara, dito, mga ko, boy. Diyan, dito na. Dito, mga ko. Mga ko, par. Dito na, ready, 1. Pak. Ito na, par, sa harap, ready, 1. Cancel ko yan, par. Sumipa kayo, huy. Dito lang, makro ko, par. Makro ko lang. Sige, makro ko lang, par. Dito lang, par. Pihin nyo agad yan, mabigay ako ng kasama na yan. Compress lang, par. Compress lang. Lawata, sa likod natin. Likod, sa likod, par. Ready, 1. Utang ina, puro kain ko yun. Okay, sa harap naman, par. Ready, 1. Compress lang dyan, boy. Compress na dito. Makro ko na. Image lahat, boy. 3, 2, 1. Tara, push, boy. Pasib Ito, makro ko, boy. Ready, 1.
Laban par, laban par, laban par. Tangin ng boy. Naunahan kayo doon, boy. Yeah, laban boy, laban boy. Laban lang, laban lang, laban lang, laban lang par. Makro ko par, ready? 1. Palaso ni Bert Lopez kahit saan itutok ay aabutin ng Starpol DOD. Tapos Yeah, laban lang par, ready 1. like madadama nyo ang Yeah, dito lang sa baba. Baba kayo lahat ng ano, ng namatay par. Baba na kayo lahat ng namatay par. Laban lang dyan ha, laban lang ha. Huwag kayo lumampas sa drum par. Makro ko lang par, ito para, ready lang ha. Compress lang, compress lang. Bumaba na kayo pre, bumaba na kayo. Wala pa kayo dito pre ha. Kanel. Dito ako, dito ako. Namatay ka? Hindi, hindi na kami live set. Sino ba tong nasa Discord ba natin to sila? Mako na par, MH nga lahat boy, MH nga lahat. MH lahat boy, MH lahat boy, MH lahat boy. Oh, hindi ko naman pinapush oh. Pugi ng ina, ang daming tanga dyan oh. 3, 2, 1, tara push par. Left side par, ready 1. Potang ina mo JB. Compress na par. Balik boy. Bumalik kayo. Archer oh, ready? 1. Okay, compress na par. Likod natin ha. Oh, Mako ko, Yeah, Mako. Huwag kayo magtaranta kasi pre. So, Mako ko par, likod par ha. MH nga pa, MH ako par. Lagi mo lang MH par, ready 1. Dito nga kayo pre. Lagi mo lang MH dyan par. Ano? Bitaw MH par. Bitaw MH par. Macro ko par, 3, 2, 1. Left side tayo para, left side para. Ito ready 1. Yeah, dyan lang, abulin niya par. Abulin niya par. Wag na. Bumak kayo. Dito macro ko. Binantay ako yung likod eh. 3. Walk lang kayo par. 3, 2, 1. Tara push par. Push par. Ready 1. Harap naman. Ito para, cancel par. Ready 1. Nakancel ko. Yeah, laban. Sagad nyo par. Ready 1. Para pa ako. Yeah, reso na par. Si Kamandog nasa gitna. Par yung kumandog par, oh. Compress na par, reso na par. Pwesto kayo, pumesto kayo par. Compress par, MH lahat par. Ano yata itong... Tara, 3. Back row par, 3, 2, 1, angat par, ready 1. No. Back par. Back. Baba kayo boy. Ayan na boy ha, pupush na para, ready ha. Ayan na pa, ready? 1. Back. Pagsipahan nyo, bumakma kayo pag ganyan par, cancel par. Yan lang para, ayan na pa, ready 1. Laban nyo lang par, laban nyo dyan ha. Ready 1. Reload ka, Bert? Magre-revive na ako par. Laban nyo lang dyan par, yung boy pa dyan par, laban nyo par. Macro ko par yung nasa base par, sa taas agad natin par. Kung makakaba kayo par, buma kayo ha, sa baba slide natin boy. Baba na slide natin boy, sige na. Ito na par, ready? 1. Back mo par. Wala tayo kasama dyan boy. Yeah, dito lang. Pal na ulit ito, Bert ha? Baba. Yeah, dito na boy, dito na. Macro ko lang boy. Sige, macro ko lang boy. Kaya ito abulin boy. Yeah, compress na par. Dito na lahat, par. MH nga lahat boy. Wait lang, dahil pa ako nasa base na. Umalis na kayo dyan par, dito nga, macro ko nga par. 3. Gumalaw na kayo dyan par. Good! 3, 2, 1, tara push par. Push dito par. Sige, push kayo par. Dito kayo, dito. Macro ko lang par. 3, 2, 1, tara balik par. Utang ina, binugaw. Sige, right side nga tayo par. Diretso right. Compress dito par, Okay, bitaw MH lahat. 3, 2, 1, tara push par.
to, nasa taas. Ito, ready one. Paubos nito, par. Naku po. Ano ba yun? Ah, nabitawan ko na ng yung una. Walang city dyan ah. Dapat yata 10 makasi ko ah. Okay, MH nga lahat. May MH na? May MH na ba? Likod ba tayo? Likod pa, ready one. Okay, back par. Sige, dito na boy. Dahil na minabog mo. Boy, focus na dito, boy. Huwag nyo nabuli EPS para delay na yan. MH lahat boy. 3, 2, 1, tara. Mako ko. Sa brawler namin na si Zed ay hindi matiba. Iba ang galawan, dumapa lahat sa Clear na ba boy? Saan tayo? Sure win balabag. Okay, compress ako, pababa na. Dito, mako ko para. 3, 2, 1, tara. Walang pwedeng tumapa. Sige, push. Sagad para. Ready? 1. Sige, laban pa. Putang ina ko. Ito par, likod par. Boy, ang dami. Ready? 1. Sa base na, pre. Sa Back base na. Ganyan, napapatay pa kayo ng ganyan. So, ito ni Sibig, ah. MH lahat boy. Sige lang boy. Sige, dito lang, mako ko par. 3, 2, 1. Ito par, patayin nyo ito par. Ready 1. Sige par, diretso par. Patayin nyo ito par. Ready 1. Sino nasa likod? Sige, angkat, angat. Ito to, gitna ko. Siligyo. Compress dito par. Yarlo. Compress dito par. 3, Kakasaling ko, Yarlo. 2, 1. Tara, pabase natin boy. Palaging tapon sa laro, di na maaalis. Ganyan si Ninong Josh, gamit ang makazikik. Makasig ah. May makasig ah. Si Puchay Meron. SFPO, di ba po Ayan. ng mga palaso, lahat sila ay mga weak. Okay, ready par. Ito par, nakatunga nga, ready 1. Nakatunga nga yan pre. Laban. Sagad nyo. Lahat Cancel lahat par. Ready 1. Laban par. Back. Huwag nyo sagad yan, wala na kayo dyan. Compress par yan, push na para, ready 1. Laban par. Compress na agad kayo pre. Par, kumompress na agad kayo pre. Ako yung ispo. Compress na agad par. Ito ka right side ha. Huwag nyo kasi salubungin po. Buging ina nyo, pinapasugod niya. Utang ina kasing utak yan pang grade 1 ang puta. MH lahat boy. Baba na. Lamang na nga kayo pag nag-aantay kayo, gusto nyo pa. Okay nang ina talaga, ready 1. Agad par, dito, makro. Ayan. Makro ko par. Sige, makro ko par. Tara, back. Dito par. Makro par. Dito lang. Suportado to ni Jeff, kaya solid yung mga pag-atake. Kahit kalaban namin ibang pag-isipaw na nag-slow sa gilid, di makagalaw lahat sila Compress pa. tahimik. Nung dumapa na ay mas lalo nag-iinit. Ngayon alam nyo na kung sino Dito lang, talaga pre. ang malupit. Mga galawan namin Okay, dito lang, boy. pambihira, kaya malabo na makadikit. Wala nang dapat patunayan, di na para kami ay magpilit. Unti-unti natin to, makro ko par. 3, 2, dito lang para, dito lang. Back, konti. Nakancel ako sa left. Sige, left side tayo para. Compress muna, MH lahat par. 3, 2, okay, left side tayo para. Likod daw. Patayin nyo yan par, kaltukin nyo yan ha. Kaltukin nyo yan si ano ha. 3, 2, 1, tara, push par. Ready 1. Una na ako dyan. Uy, Putang Okay, dyan lang. Huwag nyo isagad masyado pre. Wala na kayong 1 par. Dyan lang. Abangan nyo yung lalabas par. Par yung Mr. J ha. Ayan par, ready 1. Ay, yun yun. Dito par. Huwag kasi kayo tiro dyan par. Compress na lahat par. Gabi tayo MH lahat par. 3, 2, 1, tara push par. Ready 1. Habulin nyo par. Ready 1. Likod nyo ah. Sige, back. Babalik tayo para. 3, 2, 1, tara. Balik par. Push par. Push nyo yan para. Ready ha. Cancel ko, ah. Oh.
Okay, sa lubang par. Laban. Back. Sa likod naman para. Ito par, oh. Ready? 1. Okay, naunahan na to par. Gago, walang sumama sa akin. Sige, back. Huwag niyo sasagot par, back. Ayan na par, ready? 1. Balik par. Back na. Compress par ha, ready ha, ready 1. Ino na ako. Okay, laban lang. Balik na sa may baba natin par. Ito par, sila Wata par, ready 1. Okay, laban ng boy. Sige na lang. Sige, baba na ba? Sa-slide na natin, pre, sa-slide na natin. Dito na kayo. Ayun, konti na lang pala din mo. Hindi nakaano. Sige, dito na lang par. Si Waps. Left side, makapalitan ba ka? Sige, boy. Compress agad par. Sunset. Bitaw yung slot par. Nabihili Bango ako. par. Okay, 3. Pa left side tayo para 3. Left side ha, 3, 2, 1. Push nyo left side, push nyo na. Ready 1. Sige, ako sa likod. Sige, ubusin niya sa harap par. Ubusin niya sa harap. Sige, harap, ubusin nyo. Balik sa likod par. 3, 2, 1, push par. Ready 1. Si pa par, nice 1. Sige, laban par. Sige, laban par. Back na sa slide natin, boy. Ready? 1. Compress. Wait lang, set daw, wait. Compress, Emish lat boy. Emish lat par. Okay. Ayun na. 3, 2, 1. Emish par, ready? 1. Back. Emish lat para 3. 2, 1. Tara right side tayo para 3, 2, 1. Tara right par. Ready? 1. Putang libang. Laban par. Laban nyo dyan. Mereros. Wala. Sige, laban nyo par. Compress na boy. Sa base, compress sa base. Compress sa base par. Huwag na kayo lumabas par. Ako muna pinapaksa. Dito na kayo pre. Kumompress na kayo pre. Putang ina nyo naman. Emish na lahat par. Tara push par. Push. Ready? 1. Laban par. Sagad nyo, walang magbabak pre. Naggoto ako, nasa left side ako. Left side oh. Alay na naman ako. Alay na naman. Sa harap naman. Slide. Ready 1. Okay, laban lang boy. Left side par, ready 1. Naunahan na yan par. Gago, miss ako. Okay, compress lang. Compress na par. Para symbol ulit. Compress na par. Emish na lang. Ay, compress na. Asan na yung iba? Emish lahat boy. Dito lang boy, Emish na par, lahat. At na ulit ako, pesto na ulit rin na. Tara, left side par, may kalaban dito boy. So par, ready? 1. Mamaunahan pa kayo ha. Back. Sa base natin boy. Karo par, ayun na paro. Kaltok lang dyan. Sige, sagad nyo na sa base natin boy. Sagad nyo sa base natin par, right side par, ready 1. Okay, paubos. Yung archer par, yung lean, nasa harapan nyo lang. Oh, balik sa slide natin boy, ready 1. Meron pa sa labas. Sige boy, paubos lang sa labas. Compress na. Kumompress na kayo pre. Emish lahat boy. Left side, ready 1. Left side boy, 3. Dito, makro ko na. 3, wait lang Tara, baba, ready 1. Back. 3, dito lang ulit par. 3, 2, 1, left side tayo para. Tara, baba na left side, ready 1.
Okay, laban par. Paubos. Left side muna, paubos par. Hanggang gitna na par. Push nyo na yan par, hanggang gitna par. Pero pre, Ito par, ah. hindi ko chill. Ready? Tara, sige par, ready? Push lang, ready ba? Uy, tangin na kay Ray, mama. Puro miss. Back. Marami pa dyan sa may slide natin, boy. Sa may sa atin. Wala, clear. Na-clear natin yan. Okay, dito lang pa. Tara, bit ang emis lahat pa. 3, 2, 1, tara, balik pa. Sige, mas kayo dyan par. Lahat ng namatay par, o tara, dito na lang, gitna na lang boy, gitna na lang. Para image yun. Meron ba sa image? Right side tayo para, ito na para, ready? Sige par, dito lang. Dahil talaga na umuli sa atin. Ito lang par, dito lang gitna par. Left side nga tayo par, left side. Tara, left side boy. Dami na mo sa ito. 3, 2, 1, tara, push par. Ready 1. Pak! Ito muna par, yung mga nasa Genji muna par. Ito sinungatan par. Ready? Cancel lang par. Ready 1? Tara, pupush tayo gitna nila. Pupush tayo sa gitna nila par. Makro ka par. 3, 2, 1, push. Ready 1? Okay, laban par. Sagad nyo na par. Sagad nyo par. Sige, par. Cancel lang par. Ready 1? Dogsagdan nila, palag lang kayo. Okay, laban par. Ito pa par, bumaba pa par. Cancel par. Ready? 1. Sige, laban par. Laban lang. Yung mata par, buhay pa din, cancel par. Makro ko par. Ready? 1. Chipa! Okay, kita mo. Walang sibisi. Laban lang par, compress makro ko par. Ready? 1. Dito makro ko, sige, laban lang pre. Laban lang par. Cancel lang. Huwag niyo bitaw yung makasi par. Ready 1. Okay, gusto pa po, laban lang. Bitaw nyo na pa. Pre, nauubos na kayo pre, alam nyo bakit? Bitaw kayo ng bitaw mag-isa ng makasi nyo. Ayaw nyo antayin yung command. Kino-command naman boy eh. Dito kami sa may Hindi nyo naman mapapatay ng mag-isa yan eh. Nareso ako boy. Dito kami sa may labas, Bert, para hindi ma... Dito na kami sa base, Bert. Sige boy. Medyo sa kanan meron na. Kasi di na natin kapatis. Ay, hindi na ba? Boy, nasa tulay yung boy. Tulay talaga. Sa kanan, makarami. Hindi mo sila, babantulay mo. Sige lang, dyan lang. Makro na. Papasok na Exodus pre, papasok na. Okay, kanan daw para. Ready 1. Compress na par. Ayun na. Okay, bitaw MS lahat boy ha. Bitaw MS Sliding ready ako, 1. pasok na. Naunahan na yan par. Naunahan ko yan par. Dito lang ha, walang sasagad dyan, walang sasagad par. Back. Okay, bitaw MS lahat para 3, 2, 1. Pupush tayo pababa pre ha, walang sasagad 3, 2, 1. Tara push par. Ready 1. Back. Angat na. Left side par, ready 1. Okay, dito lang par, dito na. MS lahat boy. 3, 2, 1, tara left side boy. Ito para. Ready? 1. Huwag nyo na wakitin. Tignan ko kung sino yung mga tanga sa atin. Ang dami rin pala talaga. Masabi, Uy, makit na. Sakura, puta pinadaan na nga kita. Puta. Okay, compress na boy. Nakat pa sila? Inabangan ko na nga, pinuntahan pa niya. Tara, baba, boy, baba. Bobo mo. Silipin ko, Bert, nagpaiwan talaga ako, Bert. Nasa base na, Okay, pre. compress pre. MS lahat dito par. Ng base natin, pre. Sige boy, MS lahat boy. Ito par push par. Ready? 1. Harap yan pre ha. Harap yan, pre. Okay, naunahan par. Back na. Yung Mori pakipatay. Pabase tayo ha, pabase natin para 3, 2, 1, tara angat boy. Dami, pre. Sa loob ng base talaga, pre. Sige boy. Sige, angat na boy. Angat na, sige. Ito, may right side pa, ready 1? Gago, ito paro. Siyempre. Laban, umangat na kayo, pre. Gago. Laban par. Sila Doms pa par, nasa gitna nyo lang par. Cancel lang par, ready 1.
Laban lang par, laban lang par, laban lang par, laban lang, laban nyo dyan, laban nyo dyan. Ayun oh, galing. Laban nyo dyan pre, laban nyo dyan par, laban nyo dyan par. Habol na sa labas yung mga nasa base par. Laban nyo par, ito par, ready? 1. Ayun nyo lumaban dyan pre, bak nga. Sige, bitaw image nga dito boy. Macro boy. Let's say Mac pala. Sige, bitaw image par, tra, push par. Left side par, ready 1. Gago, naunahan ko na pre. Lumabas na kayo pre. Sabihin nga ako, Melby. Gago, asan kayo par? Ready 1. Left side boy. Gago, mag-isa Left lang side ha, ako dito. napagka-cancel ko na left side ha. Ito, tara nga, Cab. Ready, 1. Tubos pa, par. Left side pa, par. Sagad nyo pa sa left side, boy. Cancel, par. Cancel, par. Cancel, par. Ayun oh, napagka-cancel Cancel, ko na. par. Cancel, par. Ready, 1. Dito, bad. Cancel, par. Laban, par. Kanan na, Laban, ilapot par. ka. Left side, boy. Kago wala talaga, par. Patay na kayo, boy. Ba't ang dami nyo dito sa loob? Tapos... Oh, wala. Ito, ready, 1. Ay. Kanan ha. Ang ina, sobrang... Ganun. Ganun. Kanan sila prox. Nakancel ko yan. Patayin na naman ako. Oh! Wala talaga MMR to pa nagkataon. Sige, compress na, boy. Ako muna trepa. Compress na nga sa gitna muna, boy. Ito, par, ha? Compress na. Ito, par. Ay, Yung nasa pag-party earth? doon sa kanan. MH lahat, boy. MH lahat, boy. Sa kanan, boy, meron. Wasak kayo kay G. Tara, push, boy. Kasi sa mukha. Wala nang intro, bakbakan na to. Wag ka. Ito, par, ha? Ready, 1. Namin na si Sed ay hindi matibay. Cancel na yan, pre. Papatayin nyo na lang, pre. Fine, Agad nyo, par. Nabuli ko na cancel Oh, ko back na. back muna. Balik. Balik, boy. Si Bert, walang pwedeng Balik, boy. Macro ko, boy. Dikit macro ko, boy. Tara. Compress, boy. Pa-MH ako, boy. Hindi ako, Melby. Compress lahat, par. Compress lahat. Yeah, bitaw MH, boy. Dito lang, boy. 3, 2, 1, tara nga. Par. Baba, par. Ready, 1. Pasak, par. Okay, laban, par. Back. Patay ko, ready, 1. Laban dyan, par. Okay, macro ko na, par. Masyado na kayo overextend, par. Par, hindi nyo nakasama yan, par! Bukingin na nyo! Dito yung MH lahat, boy. 3, 2, 1, left side, boy. palaging tapon sa laro, di na maaalis. Boy, tingnan nyo kasi yung guild nung sinusundan nyo, boy. Ito, par. Ready? Ito, par. Ready, 1. Sunod na, par. Sila wata. Okay, laban, par. Ito, par. Paubos niya, par. Angat. Patayin nyo na to, par. Yung archer, par. Ready, 1. Okay, sagad nyo na. Umangat na kayo, par. Dito lang. Papatayin nyo, par. Sila Proxex, par, ha. Likod nyo, ang dami, ha. Sige, yan nyo sa likod, par. Tingin lang likod, par. Okay, bitaw image lahat, boy. Bitaw na image lahat, boy. Image na lahat, boy. Sino yung nasa likod, boy? Navy Shield, pre. 3, 2... Tara, 3, 2, 1. Tara, baba, boy. Baba. left side lang, left. Ready, 1. Dito lang. Huwag kayong mangat, par. Ay, huwag kayong mangat. Sa likod naman, par. Ready? Sa likod, par. Angat naman kayo. Ready, 1. Okay, laban nyo dyan, par. Sa taas lang kayo, pre. Laban lang dyan. Eh, nawangat na, par. Ready, 1. Ano, wala sumabay sa akin to. Kapag siray na Ito naman kayo, pre. Ay, galawan ngayon ah. So ni Bert Lopez kahit saan nakatutok ay aabutin ng isang Laban nyo yan dyan, par. Tay kayo, pre. Kagi, wag nyo atrasan. Tatakbuhan kayo, nawala lang commander. Hello, isang ko, isang pa. Oo, takbuhan dun ah. Okay, laban nyo lang dyan, par. Laban nyo lang dyan, boy. Die with honor na, guys. Tangin nyo, pag nakainom ako, hampasin ko yung bot sa ulo, tingnan mo. Okay, base lahat, boy. Okay, bawi lang tayo susunod, par. Ang daming tangang demo mo dito. Uwi kayo ng Okay, uwi pre. eh. Ang dami din tanga sa atin, pre. Yung mga MMR na MMR,
pag mag-isa, hahabulin. Ay, naku. Ge, MH lahat, par. Ang dami basta. Dito na tayo, par. Tara, boy. Yung iba na MMR, wala naman lagi sa top. Putang inang yan. Ge, baba, boy. Sagad na, pare, Diwan. Sipa, back. Gago, hinabol nyo to, pre. Dito na, boy. Dito lang, macro ko. Gitna lang. Gitna. Par, gitna, para. 3. Dito lang, par. Gitna lang, par. Wait lang, paunahin nyo ako, para. 3, 2, 1. Tara, push, par. Ready, 1. Sagad na. Na-cancel ko na, par. Yung right side, par. Na-cancel ko na yung right side, par. Yung right side, par. Ready? 1. Laban, par. Sige, laban lang, wad. Cancel lang, par. Tornado sa mukha. Laban lang, par. Ready, 1. Okay, 5 minutes na lang Sige, tayo, laban guys. lang dyan, par. Nakaka-14 lang tayo. Laban lang. Angat na kayo, pre. Late game lang. Kaya pa to, pre. Next laro. Okay, compress na agad, boy. Tunda nga yun. Okay, bitaw MH lahat, boy. Tara, boy. Kung sino na ano, boy. Tara, MH tayo lahat, pa. Pa-drop nga ako, Piyo, boy. Sa party ko, boy. Tara, left side, boy, ha. Left side, boy. Ready, 1. Miss pa ako doon. Okay, back. Par, yung galawan nyo, hindi na pwede yung ganun, par. Hindi niya pwede yung patanga-tanga, boy. Paayos na lang nung laro sa susunod. Kanan, Bert, ha? Sige, MH lahat, para. Kanan, para, Juan. Sige, ubusin nyo to nasa kanan, boy. Kami na, Back ako, te, para. Ready? Adel Okay, ko. push na, para. Ready, 1. Ano, wala city dito. Ayok. Back. Meron dyan. Compress na macro ko, par. Sige, dito lang. Compress na, boy. Ang cancer nyo kasi nire-reso nyo pa kalaban eh. Nire-reso nyo kampi nyo. Bitaw MH lahat, boy. 3, 2, 1. Macro ko, boy. Sige, walk lang. Ready, 1. Utang inong Utang ina kasi ni JB. Utang munti ka pa kayo mamatay. Dito lang. Compress na, par. Anong pasok eh. Par, ano yung JB? Poki ng inang yan, oh. Boy pa rin yan. 3, 2, 1. Paunahin nyo ako, par. Tara, ready, 1. Na-cancel ko na, par. Wala nang 1 yan, par. Wala na nun yan. Wala na cancel na lang yan. Laban, cancel lang, par. Ready, 1. Paubos na lang. Sige, laban lang, boy. Ready, 1. Ready 2, ready 3, ready 4. Paubos lang, par. Laban nyo, par. Laban nyo lang, par. Ano, par? Palagpa ay dyan, par. Di ko na kayo kita, par. Nakyat. Utang ina. Dito na, sige. Dito na, par. Ready, 1. Ay, sir, BJ, par, oh. Back na. Dalawang party yata itong di naglalaro sa atin dito. Kaya FK lang. Yeah, ayos lang yan, friend. Wala, di rin yung... Yeah, ayos lang yan, pre. Patalo natin yung lagi yung red. Baka 3 times lang. Mga 2 times lang naman lahat mag-blue. Oo. Sige, dito, par. Ready lang, ha. Ready, 1. Back. Compress. Sige, bitaw MH lahat, boy. Hindi na ano. Bitaw MH lahat, boy. Sige, par. Wala ako dyan, putang ina. Left side naman, ha. 3, 2, 1. Tara, push. Left side, boy. Sige. Ito, par. Ready, 1. Bobo. Back na. Tara, push, par. Macro ko, par. No, silhouette, par, oh. Ready? 1. Ito pa, par. Sagad nyo, par. Sa right side, par. Patayin nyo muna to si Bata, par, oh. Cancel, par. Ready? 1. Meron pa sa likod ka, galing to lang. Laban, par. Oh, likod naman. Huwag nyo nabulin nyo ng masyadong malayo, par. Likod naman, par. Sige, laban nyo lang dyan, par. Slide lang. Pinalikod, ha. Ready? 1. Unahan ko na yan. Putang ina. Hindi na tayo, Ben. Babalik Medyo yan. lang, slide, boy. Babalik to. Compress ko, boy. Compress na, boy. Kaliwa meron din. May kaliwa ba? Sige.
3, 2, 1. Sarap par, ready 1. Dito lang. Wag. Tara, kaliwa boy. Itang ina na itong mga to. Ito, ready 1. Bobo, hinto ka no. Back. Ina mo, nag-miss ako dun, Chay. Sayang. Makit na hindi sila. Okay boy, umakit daw boy. Ito, ready 1. Ina mo, una na ako dyan pre ha. Baka maunahan pa kayo yan. Tang ina nyo. Yung archer sa gitna nyo par. Papansin par, cancel par, ready 1. Laban lang par. Okay, laban lang dyan boy. Ang ina mo, Faker. Sa may left side par. Sige ya, cancel par, ready 1. Nice one, laban par. Cancel lang par, ready 1. Ina mo, nakulibang pa nga. Okay, laban nyo lang dyan boy. Babalik ulit pa, ready 1 ha, ready 1. Okay, laban nyo lang boy. Okay, dyan lang boy, dyan lang. Kung nandun sila, ano na. Okay, compress na par. MH lahat nga par. MH na lahat par. 3, 2, 1, tara, ready? 1, sa baba par. Laban nyo par. Sagad nyo sa baba par. Cancel lahat par. Ready? 1. Sige par, laban par. Macro ko par. Cancel lang par. Ready? 1. Bot, laban bot. Cancel lang bot. Cancel par. Pinang-ina mo. Layo ko ah. Solid kaming nabuo kami ang banda. Namarka na sa laro kasi nga vandal. GG's